Kwathi ke lo ngantsomi ithile yangumfana wazeka. Igama lakhe enguLelevane. Wanomtshakazi uLelevane, akanabantu bakwabo, uyedwa, wazeke yedwa. Waze wathi uLelevane esiya emgidini. Kukho umgidi kuloo lali kaLelevane, wathi kulo mkakhe, kulo mtshakazi, wathi, ungakulingi utye ngecephe lam. Ungawutyi laa grabha wam upheke ngawo. Uyala umtshakazi wakhe ke nxa shoyo. Wemka ke uLelevane wayetywaleni emgidini. Wafika uLelevane wasela. Washiyeka epheka laa mtshakazi ngoko bekuthe ze angatyi ngecephe. Wathatha elaa cephe likaLelevane wapheka watya ngalo. Wapheka kulaa grabha, wapheka umqa, ipapa, watya ngalo. Wamiwa umtshakazi, icephe lahlala emqaleni kuye, alavuma ukuphuma, alavuma nokuhla. Kwafika amahotyazana emanintshi amahobe. Wathi, Ungasinika ntoni na mkaLelevani nxa siyokubizela indoda yakho njengokuba umwele ithini konje? Oh. Wathi ke umkaLelevane, Ndawuninika umbona. Athi amahobe, Sinamqala namqala namginya umbona. Athi, Ndawunika amazimba. Athi, Sinamqala namqala namginya amazimba, asho amahobe. Wathi, Ndawuninika ihlwaye. Wathi, Tha sibone, asho amahobe. Wagalela umtshakazi ihlwaye. Anqola amahobe kakhulu, agalela nqola kakhulu. Emka amahobe ngawufuna uLelevane lowo kuloo ndawo akuyo emgidini. Ithini ko limile icepha livuma ukuhle emqaleni aliphumi. Wathi kumzi wokuqala afika amahobe athi dwalala enkundleni. Afika kuzele kuloo mzi ngamadoda asela utywala. Athi amadoda, Bethani, bethani makwedini angamahotyazana. Athi amahobe, Asemahotyazana, asemahotyazana kubethwa, galala kiko, sifuna uLelevane, galala kiko, umkakho umbelithiniko, galala kiko. Bathi abafazi, Hayi, uyarhala ke lo mtshakazi. Ebetheni na zami welithini ke safika nje engumtshakazi. Athi amahobe, Asemahotyazana kuhletywa, galala kiko, sifuna uLelevane, galala kiko, umkakho umbelithiniko, galala kiko. Wathi agqithela ngaphambili kuloo mzi unesibaya esimhlophe. ULelevane sandugqitha ngoku apha. Egqitha amahobe ngowubhabha kakhulu. Awufika kuloo mzi. Athi awufika kuloo mzi amahobe afika dwalala phezu kwethango. Athi amahobe, athi amadoda, khuphani, khuphani, bethani makethi nangamahotyazana. Athi amahotyazana, azemahotyazana kubethwa, galala kiko, sifuna uLelevane, galala kiko, umkakho umwelithiniko, galala kiko. Wathi abafazi, kwakuye unyolukile umkaLelevane. Utheni azathe ngumtshakazi amwele ithiniko? Athi amahobe, asimahotyazana kuhletywa, galala kiko, sifuna uLelevane, galala kiko, umkakho umwele ithiniko, galala kiko. Wathi agqithelani ngaphambili kuloo mzi unesibaya esibomvu, usanda ugqitha ngoku awuLelevane apha. Egqitha amahobe bhabha, awufika kuloo mzi. Afika kukho abantu abaninzi abahleliyo. Athi amahobe, athi amadoda, bethana amahobe, makathi bethana ngamahobe. Mahotyazana nangethe dwalala abetheni. Athi asimahotyazana kubethwa, galala kiko, umkakho umwelithiniko, galala kiko. Athi amadoda, gqithela ngaphambili kulaa mzi ungaphambili mkhulu. Apho bekukho umgidi khona kulapho. Fana uLelevane ulapho, ubesanda ugqitha apha ngoku. Wahamba amahobe abhabha aya kuloo mzi. Athi awufika kuloo mzi aphinde ahlala enkundleni. Athi amadoda, yini amahotyazana kangena ekhaya exesha phakathi kwabantu? Ngamahotyazana atheni? Athi asimahotyazana kuthetha, galala kiko, sifuna uLelevane, galala kiko, umkakho umwelithiniko, galala kiko. Kanti ke ulelevane ukho kulo mzi ke ngoku. Wathi ulelevane usuka kwakhe apho njengoba umtshakazi wakhe emwelithiniko licephe. Wabaleka washiya nengubo wabaleka ze wagoduka ulelevane. Usukela umkakhe uba emiwe. Ebexelile kakoko uba makangatyi ngecephe lakhe. Athi wabaleka ulelevane awufika ekhaya. Wafike icephe lisemile emqaleni omkakhe. Wafika ulelevane wambetha ngasemva. Wabetha umkakhe ngasemva. Lataka icephe linalaa papa. Lisazele ipapa laphuma negazi. Ayefika namahobe ezobhatalwa. Athi amahobe, athi ulelevane bendingatshongo ukuba zingatyi ngecephe lam. Kutheni ngoku utya ngecephe lam uzuphinde utye laa grabha wam kwakhona? Wayengasenalo umfazi lophendula lokuthi hayi kuthe uba ebesiyiba ngoko. Amahotyazana afuna ubhatalwa. Athi awufuna ubhatalwa amahobe waphinde wagalela amazimba ulelevane ngokwakhe ngoku. Atye amahobe uyawabhatala. Wawagalelela amazimba atye amahobe. Wahamba ulelevane ngoyala umkakhe uba ungaphindeli ukutye ngecephe lam. Ndisawuthatha iingubo zam bendizishiyile ngoba bendibaleka ndisukela wena. Wemka kulelevane waphindela kulaa ndawo ebekuyo wothatha ingubo ubezishiyile. Uthi awufika phaya ulelevane ufike ngokungasekho aba bantu phaya. Seyingamagongqongqo izilwanyana eziphangula akusekho aba bantu. Ulelevane uhamba nzima ngokuthi aba bantu nje bafuna umtya seyingamagongqongqo abantu ebeshiye kubo ingubo. Ayisengo aba bantu ebeye kubo. Wabaleka kulelevane watyhubatyha setyhwatyuza ze nje ngesidla engenayo nantoni. Wawutshona ehlathini. Aya amagongqongqo ngonje abantu sebengamagongqongqo bemfuna. Wathi uphuma kwelo hlathi ulelevane wawuphumela ngapha edibana namazima. Athi awudibana namazima ngonje wadibana nemfene. Ezi mfene zabuza uba uyaphi na lelevane. Wathi hayi ndisukelwa ngapha bendiyowuthatha iingubo zam. Yathi imfene bheka ngapha uze ulunge. Zizawuphuma ngoku amazima apha. Phela nantsi kuma utshona ke phela nantsi.